Wel, CFfI Lledrod newydd gysadlu ar y Cân Gyfoes. Pwy sydd â ni fan hyn de? Nes Jenkins a fydd yn chwarae'r piano. Cadi Jones a fydd yn canu. A ti hefyd yn gitarydd i fand, pa fand yw hynny? A siwrt Dafydd, siwrt ydych chi fwynhau'r profiad? A yn Cân Gyfoes, ydych chi'n gyfod ysgrifennu a chyfansoddi'r alaw. Pwy yn gyfrifol am hynny? Nes i ysgrifennu'r geiriau, a wedyn, wel... Gyda ni bach o help Dafydd wedyn gyda'r alaw. Ie. Ni'n bach o gwrdd. Ie. A chi wedi mwynhau ymarfer a cael syniadau ynghyd? Reit, wel gen i glywed darn ohoni de, felly'n cael glas ohoni. Ond yw amser dim aros, a poen rhifau. Yw amser dim aros, a wedi mwynhau. Yw amser dim aros, nid i adael y droi. Yw amser dim aros, neu ddau. Gret, diolch yn fawr.